Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, saya Arzaifa Tia Ramadan. Di sini saya akan menjelaskan mengenai teknik batuk efektif dan etika batuk yang benar. Kira-kira nih, teman-teman udah pada tahu nggak sih apa itu batuk efektif? Kalau belum tahu nih, aku jelaskan. Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan dari batuk efektif yang pertama, mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas. Manfaat yang kedua yaitu untuk menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Yang ketiga adalah untuk melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsinya dengan baik. Yang keempat adalah untuk melatih klien agar terbiasa melakukan cara pernafasan dengan baik. Menurut Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, teknik batuk efektif juga dapat melatih otot pernafasan untuk melakukan fungsinya dengan baik. Dengan teknik ini, Anda pun akan terbiasa melakukan cara bernafas yang baik. Mempelajari cara batuk yang efektif sangat penting untuk orang-orang yang memiliki riwayat penyakit pernafasan seperti penyakit paru obstruktif kronis atau PPOK, emfisema, fibrosis, asma, infeksi paru-paru, pasien dalam kondisi tirah baring atau bed rest, dan juga pasien yang baru saja melakukan operasi. Sementara itu, orang dengan riwayat penyakit yang lain tidak boleh melakukan teknik batuk efektif karena hal ini dapat memperparah kondisi dari pasien. Apa saja sih penyakit yang tidak diperbolehkan untuk melakukan batuk efektif? Yang pertama, ada tension pneumotoraks. Yang kedua, ada hemoptysis atau batuk berdarah. Yang ketiga ada penyakit-penyakit kardiovaskular seperti hipertensi, hipotensi, infak miokard atau apnea. Yang keempat ada edema paru dan yang kelima ada efusi pleura. Gimana sih cara melakukan teknik batuk efektif? Pasti teman-teman penasaran banget nih gimana ya caranya. Teknik untuk melakukan batuk efektif dapat dilakukan dengan beberapa langkah, yaitu menganjurkan klien untuk meminum air hangat sebelum memulai latihan batuk efektif. Yang kedua, atur posisi duduk dengan mencondongkan badan ke depan. Yang ketiga, tarik nafas dalam melalui hidung dan hembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. Pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. Angkat bahu dan dada dilonggarkan, serta batukkan dengan kuat dan spontan. Keluarkan dahak dengan bunyi. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Hindari batuk yang terlalu lama, karena dapat menyebabkan kelelahan dan hipoksia. Nah, pasti teman-teman juga penasaran nih, gimana etika batuk yang benar? Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar, dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Jadi, bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Tujuan dari etika batuk ini tentunya untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplet dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Nah, kira-kira nih teman-teman udah melakukan kebiasaan batuk yang benar atau masih kebiasaan batuk yang salah ya? Nah, untuk kebiasaan batuk yang salah itu yang pertama adalah tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Yang ketiga, membuang ludah batuk di sembarang tempat.
Dan yang keempat adalah membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Dan yang kelima adalah tidak menggunakan masker saat batuk. Wah, bahaya sekali ya teman-teman. Untuk cara batuk yang baik dan benar, yang pertama, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan atau lengan dalam baju ketika batuk dan bersin. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol yang sesuai prosedur. Dan yang terakhir dan yang paling penting adalah gunakan masker. Nah, sudah cukup nih presentasi kali ini. Aku punya pantun nih buat teman-teman. Ingin sukses harus berusaha, ingin bahagia banyak bercanda, ingin paham banyak membaca, kurang paham silahkan bertanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.